Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqwallah fa innal jannata uiddat liman ittaqah. Jamaah rahimakumullah, sore ini kita akan melanjutkan bahasan surat Al-Hujurat. Sekarang insyaallah ayat yang ketiga, merupakan lanjutan bulan yang lalu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda Rasulillah ulaikal ladzina imtahanallahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratu wa ajrun adzim. Innal ladzina, sesungguhnya orang, aswatahum, suara mereka, jama dari saut, inda Rasulillah, di sisi Rasul, ulaika itulah alladzina, orang-orang yang imtahana, menguji Allah qulubahum, hati mereka, littaqwa, untuk takwa. Lahum, bagi mereka, maghfiratun, ampunan, wa ajrun adzim, dan pahala yang besar. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda Rasulillah ulaikal ladzina imtahanallahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratu wa ajrun adzim. Sungguhnya orang yang menahan atau menekurkan atau menghaluskan suara di sisi Rasul, mereka itu orang yang diuji oleh Allah, qulubahum, hati mereka, littaqwa, untuk takwa. Maka lahum, Allah berjanji bagi mereka, maghfiratun, ampunan, wa ajrun adzim, dan pahala yang sangat besar. Tinjauan historis diriwayatkan dari Ibnu Abbas, sahabat Rasul, 3 tahun sebelum hijrah dilahirkan. Ini putra paman Nabi. Jadi saudara sepupu ya, saudara sepupu Rasul. Kata Ibnu Abbas, Abu Bakar Siddiq ketika turun surat Al-Hujurat ayat 2, yaitu ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ketika ayat 2 dari surat Hujurat turun, maka langsung Abu Bakar itu merendahkan suara. Maka dia berjanji akan senantiasa menahan suaranya, bahwa berjanji agar menggunakan suara secara sirri dekat Rasulullah SAW. Maka tidak lama kemudian turun ayat ini sebagai jaminan bagi yang hormat pada Rasul. Jadi kan seperti pernah saya kemukakan, Rasul itu kalau turun ayat langsung merasa negur kepada dirinya. Kalau turun ayat itu, dia anggap bahwa ayat itu turun kepada mereka, turun kepada yang bersangkutan. Jadi merasa diri ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Abu Bakar termasuk orang yang berjanji akan menurunkan suara. Yang kedua, sebagaimana diterangkan pada ayat sebelumnya, bahwa Sabit bin Qais itu menjauh dari Rasul ketika turun ayat kedua, karena takut nilai amalnya hilang. Karena di ayat kedua kan, antahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Apabila kamu tidak merendahkan suara, maka amal atau nilai amal akan hilang dan kalian tidak sadar. Nah, maka suatu saat Sabit sedang duduk menangis di pinggir jalan. Nah, Asim bin Adi lewat karena beliau sedang nangis. Maka dia bertanya, "Mayabki, apa yang menimbulkan engkau menangis?" Dia menjawab bahwa surat Al-Hujurat ayat kedua menimbulkan ketakutan bagi saya. Jadi seperti tadi, sahabat itu kalau ada ayat itu langsung merasa kepada dirinya sendiri. Sedangkan dia itu kan suaranya keras.
Sabit bin Qais itu kalau ngomong suara keras. Kenapa ngomong suara keras? Karena di telinganya ada gangguan. Ya, kalau di telinga ada gangguan, agak torek sedikit, pan ngomongnya keras itu biasanya. Ya, karena suara keras, begitu ayat turun memerintahkan melarang suara keras, maka merasa bagi dirinya sendiri, maka dia menghindar dari Rasul, takut mengganggu Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, maka karena tidak dekat kepada Rasul, maka Asim itu lewat dan kedapatan Sabit dalam keadaan menangis. Nah, peristiwa ini diadukan kepada Rasul, ya Rasulullah, apa betul bahwa suara keras itu bisa menghancurkan amal? Yang dimaksud dengan suara keras teh suara nyaring, karena kebetulan ada yang telinganya terganggu sehingga kalau bicara keras. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memanggilnya, manggil Sabit itu. Dan beliau mengatakan, amma tardo anta'i syahamidan wa tuqtal syahidan wa tadkhul jannah. Bukankah Anda menginginkan, apakah Anda senang dan menginginkan hidup terpuji, ta'isyah hamidan, wa tuqtal syahidan, mati syahid, wa tadkhul jannah, dan masuk surga? Maka Sabit menjawab, itulah yang aku inginkan, dan aku tidak akan meninggikan suara sepanjang zaman melebihi Rasul SAW. Tidak lama kemudian turun surat Al-Hujurat ayat 3 ini. Ayat ini janji sebagai berita gembira bagi sahabat yang patuh dan hormat pada Rasul SAW, sehingga berusaha menahan suara dan pendapatnya. Jadi secara tidak langsung ayat ini menjelaskan sebetulnya yang dimaksud dengan menahan suara bukan ngobrol tidak boleh keras, tetapi itu maknanya adalah yang menekurkan, menahan jangan sampai meninggikan suara melebihi Rasul. Historis yang ketiga, Ibnu Jubair menerangkan bahwa ketika ayat surat Al-Hujurat turun, Umar bin Khattab langsung merendahkan suara di depan Rasul, hingga sering minta penjelasan atas ucapan yang disampaikan karena nyaris tak terdengar. Tidak lama kemudian turun ayat ini sebagai pujian bagi yang menahan suara karena sedang diuji ketakwaan. Itu 3 historis lumayan cukup ya, atau sering disebut asbabun nuzul Al-Hujurat. Sekarang kita lihat kaitan dengan ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Jadi ayat sebelumnya menyeru agar setiap mukmin mengendalikan suaranya di sisi Rasul. Pengendalikan diri tersebut sebagai manifestasi takwa. Karena apa? Karena di dalam ayat pertamanya, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kemudian wattaqullah. Jadi diserukan takwa kepada Allah. Dan kemudian pada ayat 2, jangan mengeraskan suara dan jangan meninggikan melebihi Rasul. Dan itu berarti bagian dari takwa. Jadi takwa itu cukup banyak aspeknya. Jadi tidak hanya di dalam upacara atau di dalam kaitan ritual, tetapi juga kehidupan sosial. Jadi kalau para khotib wasiat takwa itu sebetulnya bukan hanya harus disebut takwa, tapi juga makna dari takwa itu. Walaupun para khotib selalu dipesankan ittaqullah itu sebagai tersurat saja. Tapi pada dasarnya
Yang penting khutbah itu isinya berkaitan dengan takwa, walaupun tidak disebut takwalah kepada Allah. Seperti ini, pergaulan bersama Rasul juga termasuk bagian dari takwa. Jadi ayat berikutnya mengungkap derajat orang yang mengendalikan diri itu sebagai bukti ujian ketakwaan. Karena di sini dikatakan imtahanallah qulubahum littaqwa. Keterkaitannya bahwa orang yang menaati perintah Allah Subhanahu wa taala itu sebagai bukti ketakwaan. Kemudian kaitan yang kedua, ayat pertama menyerukan agar setiap mukmin tetap bertakwa karena di situ dikatakan wattaqullah. Ayat kedua mengungkap bahwa salah satu bukti takwa adalah berlaku sopan dalam komunikasi dengan Rasul. Ayat berikutnya menegaskan bahwa orang yang menahan suara merupakan bukti ujian takwa. Oleh karena itu, orang yang berusaha takwa mesti siap menghadapi ujian yang berkaitan dengan tata krama atau kesopanan. Kaitan ketiga, pengunci ayat pertama mengungkap asma Allah, innallaha sami'un alim. Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Ayat kedua, kuncinya wa antum la tash'urun. Kalian waspada, jangan sampai ucap sikap yang tidak disadari. Nah, pengunci ayat ini menjanjikan ampunan dan pahala. Jadi pengunci ayat pertama Sami'un Alim, Allah maha mendengar lagi maha mengetahui, berarti sifat Allah atau nama Allah. Pengunci yang kedua berkaitan dengan sifat manusia, yang kadang-kadang sifat manusia teh berucap, beramal tidak disadari. Wa antum la tash'urun. Jadi berkaitan dengan manusia. Jadi ayat pertama berkaitan nama Allah, apa sifat Allah. Ayat yang kedua berkaitan dengan sifat manusia. Dan ayat yang ketiga, lahum ajruhum, lahum magfiratun wa ajrun adzim. Allah kepada manusia berjanji. Sekarang kita lihat tafsirnya. Innal ladina yagudduna aswatahum. Perkataan inna sering disebut huruf yang menyerupai kata kerja. Jadi kata ilmu nahwu huruf sibul fi'il. Huruf menyerupai kata kerja. Karena apa? Karena huruf tapi berpengaruh kepada kalimat berikutnya. Baris ujung itu setelah inna, pertama perkataan innanya sendiri selalu fathah yang menyerupai fi'il madhi dan mengubah baris pokok kalimat yang selanjutnya. Makanya kalau ada inna, jangan lupa walaupun teu aya barisan harus nasab innallaha. Jadi jangan sampai innallahu, karena ada inna rasulallah. Kalau ada inna rasulah innallaha. Makanya bagi yang belajar ilmu nahwu walaupun teu aya barisan mah salah baca. Karena di situ ada innallaha, innallahu, kemudian inna rasulah, non, ya. Jadi sering disebut bahwa inna itu menasabkan mubtada atau pokok kalimat atau isim inna dan merapakkan khobar. Jadi innallaha atau innal ladina yagudduna, tapi karena ini mah alladina mah huruf maka tidak berpengaruh. Innal ladina yagudduna aswatahum.
Maka inna merupakan penguat, artinya itu taukid, sesungguhnya. Maka sering diterjemahkan inna itu sesungguhnya. Kalimat yang diawali inna baru sempurna bila dilengkapi khobar atau sebutan. Sedangkan alladina merupakan isim mausul atau kata sambung yang menunjukkan bahwa banyak orang laki-laki yang dalam kalimat ini kedudukan isim inna. Namun ini berlaku bagi keseluruhan, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi walaupun innaladina itu berkaitan dengan laki-laki, tapi sebetulnya berlaku laki-laki perempuan. Dan itu kaidah bahasa Arab. Kalau yang kita bicarakan terdiri laki-laki dan perempuan, maka dengan panggilan laki-laki itu mencakup perempuan juga. Jadi kalau saya menyebut tadi assalamualaikum, itu termasuk ibu-ibu, walaupun kum itu laki-laki. Jadi tidak perlu saya mengucapkan assalamualaikum wa alaikumussalam. Tidak perlu. Karena itu assalamualaikum termasuk laki-laki dan perempuan. Kemudian hadirin. Jadi tidak usah hadirin wal hadirat. Nggak perlu. Karena hadirin itu termasuk laki-laki dan perempuan. Nah, itu mah bahasa Indonesia saja, sering saudara-saudari. Padahal kan sebetulnya bahasa Indonesia juga itu mencakup saudara-saudara itu laki-laki maupun perempuan. Tapi yang aneh mah muda-mudi gitu ya. Pemuda dan pemudi, padahal pemuda mah kan berawal dari muda. Kalau pemudi nggak ada mudi itu. Jadi bahasa Indonesia ada pemuda dan pemudi. Pemudi itu nggak ada, perkataan mudi itu nggak ada artinya. Kalau pemuda dari muda, dari mudi mata ayah, banyak remaja-remaji. Terus sekarang mas santriwati, santriwan. Lah santri itu tidak pakai wan, tidak pakai wati, santri aja. Usah santriwan, santriwati. Soleh-soleha. Iya, kalau soleh-soleha jelas. Kalau soleh-soleha itu bahasa Arab. Saleh laki-laki, soleha perempuan. Tetapi kalau terdiri dari laki-laki dan perempuan, solehin jamaknya. Karena kalau perempuan solehah, kalau laki-laki soleh. Karena ada muannas mudzakkar. Tapi kalau muda-mudi mah nggak ada, karena dalam bahasa Indonesia tidak ada muannas mudzakkar, pemuda-pemudi. Kemudian perkataan yaguddun ini karena alladina merupakan kata kerja untuk banyak orang. Dari goddo yaguddu yang berarti merendahkan atau menundukkan, melunakkan suara atau menahan. Dan kadang-kadang juga mengurangi pandangan, itu yagud. Dalam ayat yang lain dan hadis dikemukakan bahwa menahan itu bukan hanya suara, tapi juga pandangan. Ada istilah ghaddul basar. Dalam hadis, ya ma'syarus syabab man istata'a ilaikumul ba'a falyatazawwaj innahu aghaddu lil basar. Wahai para pemuda, syabab, man istata'a minkumul ba'a, barang siapa yang mempunyai kemampuan untuk al-ba'ah, falyatazawwaj, segeralah menikah. Nah, ini Jajang mau nikah minggu depan. Marbot kita mau nikah minggu depan. Tanggal 29 ya. Itu kata ayat fa innahu aghaddu lil basar. Nikah itu aghaddu lil basar, bisa menahan pandangan. Jadi seperti bapak-bapak itu, mungkin ibu-ibu juga ya, bukan hanya bapak-bapak. Ibu-ibu juga. Kalau sudah menikah kan beda itu pandangannya. Jadi kalau
kalau belum menikah kan melihat lawan jenis yang cantik, perempuan yang cantik itu kan sulit mengendalikan itu karena salurannya nggak ada. Tapi kalau sudah menikah, begitu melihat perempuan cantik, oh dikendalikan, makin tertarik. Ya tertarik mah nggak apa-apa, yang penting tidak boleh. Kan kata Rasul, ida absara ahadukum imra'atan tu'jibuhu falyati ahlahu. Apabila salah seorang di antara kamu melihat perempuan tu'jibuhu yang mengagumkan, falyati ahlahu, maka segera datangi keluarga, datangi istri. Tapi kalau tidak punya istri kan kumaha datangna ka istri, can punya istri mah. Jadi kalau sudah punya istri mah, kalau melihat wanita cantik tertarik, maka kembali ke istri. Dan silahkan salurkan kebutuhan itu pada istri, maka yaruda an nafsi, akan mengendalikan. Makanya perlu ada kerjasama ini suami istri itu. Jadi kalau tiba-tiba suami pulang, gairahnya meningkat, itu harus ngerti ibu-ibu mungkin melihat sesuatu. Tapi kalau tidak punya istri, kemana Pak Uke? Makanya aghaddu lil basar. Aghaddu lil basar. Dan itu diawali hadis itu kan innal mar'ata tuqbilu fi surati syaiton. Perempuan di mata pria apabila menghadap berwajah setan. Itu menarik, menggoda. Wa tudbiru fi surati syaiton. Membelakang juga ada gambaran setan, menarik. Maka dalam hadis itu dikatakan idza absara ahadukum imra'atan tu'jibuhu falyati ahlahu. Apabila salah seorang di antara kamu melihat perempuan yang menarik perhatianmu, maka segera pulang ke istri. Dan itu hadis itu kan asbabul wurudnya dua. Pertama, ketika Rasul melihat wanita dan langsung kembali ke Zainab. Kedua, ketika sahabat berkumpul melihat Sofiyah binti Huyai bin Akhtab. Maka oleh Rasul ditegur, ini istriku, kata Rasulullah, Sofiyah binti Akhtab. Ya, karena si sahabat tertarik oleh istri Rasul yang cantik. Nah, lalu beliau bersabda, makanya perempuan itu di mata pria begitu, di belakang maupun depan itu menarik. Nah, kalau tertarik maka segera pulang ke istri. Itu aghaddu lil basar. Jadi salah satu fungsi gaduh istri eta Pak. Jadi sanes langsung menarik mah apa-apa, tetapi salurannya kepada istri. Oh, loba duit? Oh, eta mah benten. Harusnya ghaddul basar. Jadi istri itu bisa menekurkan pandangan. Juga ada ghaddus saut, ya. Dan kita lihat beberapa contoh ya guddu. Apamanya surat An-Nur ayat 30. Kullil mu'minin yaguddu min absarihim wa yahfadu furujahum. Di sini kalimat yaguddu, katakan kepada orang mukmin yaguddu min absarihim, hendaklah dia menahan pandangan, wa yahfadu furujahum, dan tahan, kendalikan kelamin. Dalam ayat ini kaum pria diperintah menahan pandangan serta menjaga kelamin di hadapan kaum wanita.
Menahan pandangan bisa mengendalikan penglihatan supaya jangan membangkitkan syahwat kepada lawan jenis yang tidak halal. Bisa juga bisa menimbulkan penyimpangan. Oleh karena itu, yaguddu min absarihim. Hendaklah menahan pandangan. Dan dalam menahan pandangan ini dikhususkan oleh Allah kepada laki-laki dan kepada wanita. Jadi kalau ayat 30 kullil mu'minin yaguddu min absarihim wa yahfadzu furujahum, sedangkan ayat 31-nya kullil mu'minat yagudna min absarihinna. Jadi kalau tadi di beberapa ayat Allah tuh menggunakan laki-laki menggunakan kalimat kepada laki-laki, baik kepada laki-laki maupun perempuan, tetapi urusan yaguddun itu ditekankan kepada kaum pria dan kepada kaum wanita. Jadi kalau kepada kaum pria yagudduna min absarihim, kalau kepada kaum wanita yagudna min absarihinna. Jadi yang menahan pandangan itu bukan hanya laki-laki, tapi juga perempuan kepada laki-laki. Cuman mungkin yang menarik kepada perempuan kepada laki-laki, dan yang menarik perempuan ke laki-laki dan laki-laki menarik ke perempuan ada perbedaan, bisa jadi. Kalau perempuan tertariknya kepada laki-laki itu apa? Ketampanan. Loba duit kata bapak. Banyak duitnya. Tapi kalau laki-laki tertarik oleh wanita, bukan banyak duitnya, ya kecantikannya. Dan memang Rasulullah SAW juga bersabda, tibun nisa ma doharo launuhu wa khofiya rihuhu. Kecantikan wanita adalah yang menonjol warna-warninya. Menonjol atau apa? Yang kelihatan warna-warninya. Tibun nisa ma doharo launuhu wa khofiya rihuhu. Tetapi tidak begitu semerbak wanginya. Jadi penampilannya itu kecantikan itu. Sedangkan tibur rijal ma doharo rihuhu wa khofiya launuhu. Kecantikan ketampanan pria yang menonjol harumnya, tapi tidak begitu menonjol warna-warninya. Makanya kalau wanita di bibir saja 4 macam, Bu. Ada lip gloss, lip balm, lipstick, lip liner. Itu karena memang di dalam hadis dikatakan wanita itu warna-warni. Jadi senang. Jadi bibir aja 4 macam. Pipi juga 5 macam. Ada foundation, ada bedak dasar, ada bedak, ada lip gloss. Jadi nanti Jajang itu harus ingat gitu. Istri itu butuh bermacam-macam wajahnya. Jadi itu dalam rangka memenuhi kebutuhan masing-masing. Nah, di dalam ayat ini dikatakan baik laki-laki oleh perempuan maupun perempuan oleh laki-laki harus ghaddul basar, menahan pandangan. Yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna, dan menjaga. Jadi ayat ini dikhususkan bagi kaum wanita agar menahan pandangan dan menjaga kesucian farji. Wanita mengendalikan pandangan bila melihat kaum lelaki, apapun yang menarik. Cuman memang fitnah godaan itu wanita lebih menonjol bagi pria. Rasulullah SAW bersabda, sebesar-besar fitnah
di dunia di akhir zaman adalah fitnatun nisa. Jadi fitnah godaan itu godaan wanita. Jadi oleh karena itu mengendalikan diri. Yaghdudna min absarihin kalau ayat 31 dan yaguddu min absarihim ayat 30-nya laki-laki. Jadi menahan pandangan agar jangan sampai melakukan yang tidak halal. Kemudian melunakkan suara, waqsid fi masyika wagdud min sautik. Jadi ya, wagdud itu menahan min sautik dari suaramu. Inna ankarol aswat la sautul hamir. Sejelek-jelek suara adalah suara himar. Ini surat 31 Luqman ayat 19. Waksin fi masik wadud min sautik, suara. Melunakkan suara diperintah secara langsung oleh ayat ini. Baik lunak dalam bunyi maupun lunak dalam kehalusan bahasa. Jadi bukan hanya suaranya, penekanan suaranya, tapi kehalusan bahasa. Kadang-kadang kita tidak sadar ucapan itu yang menyinggung perasaan orang lain. Jadi kalau oleh ayat ini dikatakan, jadi suara apa yang diucapkan oleh kiai itu jangan pikanyerieun pada orang. Karena kalau pikanyerieun pada orang itu tidak taat kepada aturan ini. Jadi bukan hanya melunakkan suara, itu bukan halusnya, tetapi isi yang kita ucapkan jangan tengenaheun. Kira-kira kalau saya ngomong begini teh tersinggung enggak? Kalau diperkirakan tersinggung, jangan. Makanya fal yaqul khairan aw liyasmut. Berkatalah yang baik, kalau tidak diam. Jadi, jangan sampai membuat orang tidak senang. Karena ucapan tidak senang itu bisa timbul penyakit. Bisa nyeri hati gara-gara ucapan. Kalau nyeri hati gara-gara ucapan, komo lamun kebawa ke rumah, sulit ngalawan, wah itu bisa timbul. Makanya harus hati-hati di dalam bicara, di dalam menyampaikan kata-kata, jangan sampai menimbulkan orang sakit. Dan di sini dikatakan inna ankarol aswat la sautul hamir, sejelek-jelek suara himar. Suara himar sudah dengar nggak kita? Ya belum. Karena himar itu binatang di Timur Tengah. Tapi itu nyerihil, bukan nyerihil tuh. Suaranya teh teu enak ya pokoknya mah. Ngajerehem teh. Kalau kuda kan ngajerehem, itu mah nyerihil suara himar. Itu kalau di Mesir himar itu dipakai ini saluran air. Jadi kalau dari Sungai Nil ke sawah itu ada alat ya. Jadi alat nate ngangkut air menyalurkan air dari sungai ke sawah. Itu pakai himar. Jadi keliling aja. Keliling itu airnya muter airnya mengalir. Itu cicir hilang gitu. Jadi kurang enak itu terdengarnya. Dan itu ternyata si himar itu setianya kepada tuan, kepada pemiliknya. Lamun teu dieureunkeun itu bisa muter aja sampai paeh gitu, sampai mati. Itu himar. Dan ternyata di zaman modern di tanah pertanian di Mesir itu masih ada. Walaupun ada sekarang itu mesin. Juga Pak Ginanjar kemarin ningali teh himar. Di pertanian, Bu, nih ente lihat, iya itu ada muter Nah itu inna ankarul aswat la sautul hamid. Jadi sejelek-jelek suara. Jadi artinya suara itu harus ditahan, jangan sampai menimbulkan pertama suaranya, jangan sampai menimbulkan bising pada orang. Kedua nadanya, jangan sampai menimbulkan tidak enak. Ketiga, isinya. Jangan sampai membuat
orang terawas. Karena itu ibadah juga ternyata menahan suara. Bahkan di dalam surat Al-Hujurat ini disebut imtahanallahu qulubahum littaqwa. Juga menahan pandangan orang lewat. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, iyyakum wal julus ala turuqat. Hati-hatilah duduk-duduk di jalanan. Faqalu ma lana budda innama hiya majalisuna natahaddatsu fiha. Kata sahabat, bagaimana ya Rasulullah, saya tidak bisa menghindari di jalanan. Kami duduk-duduk di situ itu karena ada keperluan. Maka Rasul bersabda, fa idza ataitum idal majalis waqtut tariq haqqahu. Kalau bicara di jalanan, maka penuhi hak-hak jalan. Qalu wa ma haqqut tariq, apa itu haqqut tariq? Maka Rasul bersabda, ghaddul basar, menahan pandangan. Kalau kita di jalan, jangan saleret-leretna bukan lereteunna. Jangan satenyok-tenyona bukan tenyona. Pandangan. Waqaful ada, menyingkirkan duri, menyingkirkan penghalang. Waradus salam, dan menjawab salam. Wa amru bil ma'ruf, amar ma'ruf, wa nahyu 'anil munkar, dan menahan munkar. Mencegah kemungkaran. Jadi 5 hak berlalu lintas. Pertama, menahan pandangan, jangan sampai orang lewat terganggu oleh penglihatan kita. Apalagi lamun dia omongkeun. Penglihatan kemudian dia omongkeun. Kemudian yang kedua, menyingkirkan hambatan seperti duri, paku atau yang lainnya yang mengganggu kelancaran lalu lintas. Kemudian yang ketiga, menjawab salam atau menjaga perdamaian, jangan sampai menimbulkan kebencian. Yang keempat, amar ma'ruf nahi munkar. Dan yang kelima, nahi munkar ya. 4 amar ma'ruf, 5 nahi munkar. Kemudian nikah termasuk berfungsi menahan atau menekurkan pandangan. Tadi saya kutip, ya ma'syarasy syabab man istata'a alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Wahai para pemuda, barang siapa yang memiliki kemampuan segera menikah. Fa innahu aghaddu lil basar, karena itu bisa menahan pandangan. Wa ahsanu lil farj, dan menjaga kesucian farji. Wa man lam yastati, barang siapa yang tidak mampu, fa alaihi bisawm, hendaklah saum. Jadi penekanan mah kalau kemampuan mah segera nikah, tapi kalau tidak mampu ya saum saja. Fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Karena itu perisai. Hadis ini menganjurkan segera menikah bagi pemuda, bujangan yang memiliki kemampuan. Nikah berfungsi menahan atau menekurkan pandangan dan menjaga kesucian farji. Jadi jelas menahan pandangan itu merupakan hal penting bagi setiap muslim. Innal ladzina yaghudduna, oleh karena itu berarti sesungguhnya orang-orang yang menahan pandangan termasuk tadi yaghudduna aswatahum adalah termasuk diuji. Sampai di mana ujian ketakwaan? Antara lain mampu enggak menahan suara, menahan pandangan, menahan pemikiran, merendahkan suara, menghindari bising, melunakkan atau menghaluskan bahasa yang disampaikan sehingga enak didengar, dan mengendalikan intonasi atau gaya bicara. Gaya bicara intonasinya, jadi bahasanya halus tapi bentak-bentak enggak enak. Ente bentak-bentak mah tapi menyinggung perasaan. Nah itu tidak diuji. Inda Rasulillah, di sisi Rasul yang secara historis kepada sahabat, tetapi bagi kita Rasul itu ada walaupun sudah wafat jasadnya, tetapi kan syariahnya tetap ada.
Ulaikal ladzina imtahanallahu qulubahum. Mereka itulah yang Allah Subhanahu wa taala menguji hatinya. Qulubahum littaqwa, untuk bertakwa. Penguji ujian yang dikenakan terhadap mukmin adalah untuk kelulusan takwa. Takwa merupakan kedudukan tinggi, maka perlu diupayakan mencapainya dan diuji kemampuan. Orang yang mampu mengendalikan suara di sisi Rasul merupakan bukti kelulusan ujian takwa. Seperti ada ayat pertama diseru agar mukmin tetap meningkatkan ketakwaan, wattaqullah. Lahum magfiratun wa ajrun adim. Maka bagi yang menahan tadi, baik dengan suara, menghaluskan nadanya, kemudian menahan pandangan, dan termasuk juga apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasul, bagi mereka yang melakukan itu magfiratun, ampunan, wa ajrun adim, dan pahala yang besar. Jadi kalau kita ingin ampunan, ingin pahala yang besar, tindakan dan sikap kepada manusia harus baik. Jadi jelas bagi yang lulus ketakwaan akan mendapat ampunan dari segala kesalahan dan pahala atas amal perbuatan. Jika kedua jaminan ini diraih, maka akan terbebas dari jilatan api neraka dan masuk surga. Berapa ibrah? Ibrah pertama dikaitkan dengan ayat sebelumnya. Ayat ini merupakan rangkaian etika mukmin terhadap Rasul SAW. Ayat sebelumnya menyeru untuk tertib dalam interaksi komunikasi dengan Rasul. Maka di sini sebagai jaminan bagi mukmin taat pada patuh dan hormat padanya. Kedua, orang yang beriman yang berusaha merendahkan suara di sisi Rasul merupakan tanda ketakwaan. Dalam hati nuraninya telah teruji. Dengan demikian takwa mesti diwujudkan dalam segala aspek kehidupan. Tiga, magfirah dan pahala dari Allah dengan takwa dan merendahkan diri di sisi Rasul. Oleh karena itu setiap mukmin mesti hormat pada Rasul dan sunnahnya. Implikasinya, sahabat Rasul ketika menerima ayat langsung sadar akan dirinya hingga memperbaiki akhlak. Sabit berusaha merendahkan suara hingga tidak berani berhadapan dengan Rasul. Itu salah satu sifat yang diuji. Jadi kalau ayat ini sekarang kita baca, kalau ayat ini sekarang kita telaah, sebetulnya ke kita juga. Ketika ke kita mungkin yang kurang pandai menahan pandangan, kurang pandai menahan suara, kurang pandai menahan intonasi di dalam berbicara sehingga kadang-kadang menyinggung perasaan orang lain, itu teguran bagi kita. Ayat ini. Jadi harus kita perbaiki dengan membaca ayat ini. Kedua, salah satu akhlak yang diajarkan Quran adalah melunakkan suara dan bahasa. Melunakkan suara dan bahasa akan menghindari kesombongan. Rendahkan, lunakkan suara dan bahasa agar mendapat magfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi karena kan biasanya sombong, kadang-kadang orang bercerita tentang dirinya langsung ditumpas. Kita ngomong tentang diri kita sendiri. Itu kan tidak menahan. Tidak menahan. Oleh karena itu harus berusaha merendahkan suara. Tiga, menjaga suara yang menggunakan secara proporsional sangat penting agar tidak berlebihan atau menghamburkan energi. Kapan mengeraskan suara, kapan juga melunakkan, tidak menjaharkan, itu mesti sesuai dengan kebutuhan. Jadi kalau ceramah, adan, eta mah da kudu tarik. Jadi yang dimaksud dengan melunakkan di situ seperti sahabat yang bukan hanya suara kerasnya, tetapi juga intonasi dan isinya, menahan supaya sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan proporsi. 4, takwa akan selalu diuji kualitasnya, terutama dalam ucap, sikap, dan tindakan. Oleh karena itu setiap orang yang bertakwa, segala kehidupannya diatur oleh akhlak mulia. Jadi semakin
mana semakin tinggi akhlaknya, itu semakin tinggi takwaannya. Karena sudah melekat dalam hati nurani. 5. Rasul sebagai figur pemimpin dalam risalah dan keilmuan lain. Nah, sikap sahabat kepada Rasul menggambarkan bahwa ilmu dalam Islam itu sangat dimuliakan dan sangat dihormati. Jadi kalau di dalam kehidupan dunia ini kan lebih banyak yang dihormati itu kedudukan harta, kedudukan status. Tetapi kalau Al-Quran justru keilmuan. Ilmuwan itu lebih dihormati karena sudah bisa cekap sakitu. Ayat selanjutnya insyaallah di waktu yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.